Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku rekoñese, Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua enfrenta problema overloads, tanba kada loron númeru pasiente aumenta. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, rekoñese katak Hospital Nasionál kontinua enfrenta problema overloads, tanba númeru pasiente sira ne'ebé halo transferénsia husi hospital referál no rejionál kontinua aumenta. Diretór Vidal de Jesus Lopes hateten, problema overloads ne'e akontese tinan tolu ona, no mekanizmu hotu hospital halo hodi fó tratamentu ba pasiente sira, maibé problema ne'e akontese nafatin, tanba ne'e governu presiza hadi'a kondisaun hospital referál no rejionál, nune'e bele minimiza transfere pasiente mai nasionál. Ne'e akontese ne'e kuaze tinan rua ka tolu ona ne'e, tuir malu ne'e overload hela de'it. Ne'e mekanizmu hotu-hotu hospital halo ona, agora uza fali Lahane no Tasi Tolu. Mas kontinua overload. Ne'e tanba fatores lubuk ida. Primeiru fatores mak hospital ne'e harii mais de 15 anos ona, ho nia númeru kama ne'ebé hanesan 250 atau 300. Mas númeru populasaun aumenta, númeru transferénsia husi munisípiu aumenta, ne'e kontribui ba overload. I depois, transferénsia sira-ne'e aumenta, ne'e kontribui ba overload. Solusaun mak ne'e presiza fasilidade saúde sira iha munisípiu, iha hospital referál sira-ne'e presiza, ou rejionál sira-ne'e presiza upgrade sira-ne'e, atu kazu sira-ne'e dala ruma merese trata iha ne'ebá, trata iha ne'ebá de'it. La presiza refere hotu mai. Tanba, i fatores ida tan mak Hospital Nasionál hanesan úniku hospital ba atendimentu kuidadu sekundáriu tersiáriu. Seidauk hospital privadu, hospital públiku ida ne'ebé bele kompleta sistema atendimentu hanesan HNJV. Ita foin, ita ida de'it. Ne'e duni destinasaun finál pasiente hotu-hotu tenke mai ne'e, karik lakohi. La iha alternativa seluk. Vidal de Jesus Lopes esplika katak, bainhira Hospital Pediatria andar lima entrega ona, mak sei redús problema overloads iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Solusaun ida mak ba médiu longu prazu ne'e mak ita hein de'it master plan pediatric por volta de juñu, jullu sira-ne'e, kuandu inaugura ona, ita bele utiliza ona, hamenus ona overload. Konstrusaun ida be maternidade nian ne'e, ba 2027 kuandu termina, ita bele redús mós overload. Hospital Nasionál Guido Valadares mós daudaun ne'e kontinua transfere pasiente balun ba filiál Hospital Tasi Tolu no Hospital António Carvalho Lahane. Antes ne'e, kama ne'ebé Hospital Nasionál prepara ba pasiente sira hamutuk 360, maibé ho númeru pasiente ne'ebé aumenta, mak Hospital Nasionál aumenta tan kama 90, nune'e kama ne'ebé daudaun iha hamutuk 450, maibé nakonu hotu ho pasiente. Ekipa kobertura, GMN.